Nyob zoo hnub tshab os ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv coj kuv tus ntxhais mus tso dlej na. Yus cov me nyuam mob ces yus coj puab pais tso dlej os, yus mob ces yus ntoo yus mob ib leeg xwb os. Kuv tus ntxhais nws tsis xav pais tau ob hnub no na. Kuv coj nws pais tso dlej no. Na, na, saum kuv coj koj pais a. Los, saum kiag mas pw xwb yuav cas. Koj mob cas los? Ib ce tsaug sav a. Sawv. Sawv mas. Es npam no mob qhov twg na? No. Tsis sawv coj koj pais tso dlej. Tso mas. Thaum yus mob ces tsis muaj leej twg coj yus pais os, tab sis yus cov me nyuam ces mob ces yus coj pais na, yus mob ces puab tseem pais ua si xwb. Thaum no na kuv tus ntxhais no, Tsawb tus ntxhais na, Tsawb Npauj Npaim tus ntxhais na. Koj puas ntseeg kuv? Koj puas ntseeg kuv tas thaum yus muaj mob ces yeej yog yus nam khu yus xwb? Tej phooj ywg puas tuaj khu yus los? Phooj ywg puas tuaj khu yus? Es puas yog ib yam kuv hais na? Es koj yam no tod koj hlub phooj ywg tshaj los koj hlub koj nam tshaj na? Los, hlub kuv tshaj, yav tag los kuv hais koj koj twb chim ne. Kuv tau hais rau koj tas thaum yus tsis muaj mob ces phooj ywg yeej xav phooj ywg nrug yus, tab sis thaum yus muaj mob ces phooj ywg pluj tag nrho, koj xav puas yog yam kuv hais? Yog los? Hais nrov nrov teb nrov nrov. Es koj yam hais cas no? Koj yam hais li cas rau meb? Hais rau meb mas. Thaum yus mob pw kiag no ces tsis muaj leej twg tuaj saib yus li na, yeej yog yus nam xwb. Yus nam txhaj ntshai tsam yus tsis txim txaj, yus nam txhaj hais yus los yus nim chim chim hab tu tu sab rau yus nam os. Li ntawd na, nej sawv ces coj nws pais tso dlej os, mam rov qab thaij rau mej saib dlua na. Sawv mas. Tsis muaj nyiaj los yuav tau nrhav nyiaj mus tso dlej. Tsis muaj leej twg lawm es muaj yus ib leeg xwb ces yeej yog yus xwb na. Txhob xav xwb os, xav ces tu tu sab li na ib tsoom phooj ywg. Sawv kiag lug. Npaj tsuag tsuag yuav pais. Nws yeej has tas nws tsis mob qhov twg no na, tsis mob qhov twg tab sis qaug qaug zug, ib ce tsaug tsaug, tsis muaj zug li ntawd xwb. Kom nws mob taub hau kuj tsis mob, kom nws mob qhov twg nws kuj tsis mob ha. Nws cia li qaug qaug zug hos. Hais kiag tas txij li hnub es nws aus hav ntawd lug xwb mas, ces nws cia li qaug zug hnub ntawd lug li na, xyov yog ua cas li na. Twb has tas hluas nraug tej los luag yeej tsis hlub npaum yus nam. Phooj ywg los yeej tsis cuag yus nam na, tsis ntseeg li na. Cia kom paub kiag no txhaj paub os. Npaj tsuag yuav pais. Es koj xwb los? Xav tias yuav coj nws mus tso dej no na, tab sis nws sawv ces muab qe kav, muab qe kav ces yog nws ua qoob na, nws ua qoob ces thiaj tsis coj nws mus tso dej os. Zoo li no na. Tos nws nkees nkees los yog nws ua cov pob no rau hauv nws lub nrog cev na yom, tsis tawm rau sab nraud na. Es thiaj li tsis coj nws mus tso dej os. Tsa nws sawv los ces hau tau qe, muab qe kav nws ces pom tau tias yog nws ua qoob. Nws ua qoob zoo li no na, es thiaj li tsis coj pais os. Thaum kav nws ntawd ces muab nws hle ris tsho liab qab na yom, ces thiaj li tsis thaij rau nej saib. Ces thaum kav tag ces thiaj muab cov qe no thaij rau nej saib os. Hais tias tos nws nkees tau ob hnub no los yog nws ua cov pob qoob no rau hauv nws lub nrog cev na, es tsis tawm rau sab nraud ces tsis paub hais tias nws muaj mob yom. Ces thiaj muab cov qe no kav ces thiaj paub tias yog nws muaj mob ua qoob rau hauv nws lub nrog cev, nws thiaj li nkees nkees. Ces ntshe yuav tsis coj nws mus tso dej os, tso dej los ib tsam nws ho yuav phiv rau cov pob qoob no thiab na yom. Ces thiaj li tsis coj nws mus na. Puas tas yeej hais tias tsa nws sawv coj nws mus tso dej, tab sis mas tsam no ces yog ua qoob xwb ces tsis coj mus na. Muab qe kav tag no rau seb tag kis mus saib nws puas kheev os. Tag ntawd meb tsis paub tias kuv ua pob no, wb tias wb yuav pais tso dej no tab sis mas wb yuav qe coj los kav tag ces yog pob, kuv mam coj mus tso dej los. Nej kheev kheev luag nkais nkais ces twb mob mob los tseem nkais nkais ces yus tseem xav tias tej zaum ntshe yog nws nkees ua hauj lwm es nws dag xwb no na. Ces thiaj li tsis coj nws mus tau ob hnub no. Koj mob tau ob peb hnub no, koj cov phooj ywg leej twg tuaj saib koj? Cov phooj ywg koj nim has tas puab yog phooj ywg zoo zoo na, leej twg tuaj saib koj? Es tsis muaj li na. Nej cov ua phooj ywg coob coob los nej tsis txhob ntseeg nej cov phooj ywg siab tas tas. Lawv tsuas ua phooj ywg nrog nej thaum nej tseem muaj zog xwb, thaum nej tsis muaj zog ces twb tsis xom cai nej li os. Txawm tias nej yuav tso xam na, nej yuav quaj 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 tias nej muaj muaj mob li ntawd, puas muaj leej twg tuaj saib, es puas yuav tshuaj tuaj nej noj los tsis muaj na. Kuv ua tas kuv tso tias, tsis ne kuv muaj mob tau ob peb hnub no, kuv me nug kuv tias puas muaj kuv tus phooj ywg twg es kuv hlub hlub es kuv nim nug tias tsis ne mob qhov twg es puas tau noj tshuaj kom nrhiav tshuaj noj es txhob nyuaj nyuaj siab es thiaj li zoo tsuag no es. Kuv teb tsis tau rau kuv me li os, kuv tso li ntawd rau hauv kuv tus WhatsApp es kuv tus phooj ywg Heli sau ntawv tuaj kuv tias muaj ib tug ces nws nyob pem Phu Vias Thoo pem, es nws sau ntawv tuaj rau kuv tias, ab tsi ne, kuv mob qhov twg es cas nws tsis paub li tab sis mas lawv lam dag xwb, lawv twb saib ua li xav na tas li, lawv twb tsis xom cai yus dab tsi li os. Nej cov muaj phooj muaj ywg los nej tsis txhob nrog nrog lawv dag thiab os. Es puas yog yam yus me has rau yus na? Es yam no tom nyaj phooj ywg tsis muaj nqes tshaj yus me os, los tseem muaj ib yam quaj. Kuj tsis muaj. Es leej twg yog tus muaj nqes tshaj plaws huv lub neej no rau yus, yog leej twg os? Yog yus me thiab yus phob xwb na. Es dlhau ntawd ne? Dlhau ntawd ces yog yus tus kheej yus qab hlub yus. Yog na, txij yav no tod ces ncu ntsoov ntawd yus rov qab hlub yus tus kheej hab mloog nam mloog txiv has na. Yus tsis txhob muab yus nam yus txiv saib qeg tshaj yus tej phooj tej ywg. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg lawm ces yeej tsis muaj leej twg tuaj saib yus na, tsuas yog tas muaj yus nam txhaj le nyob rawv ntawm yus ib sab saib yus xwb na. Tsis txhob tas zoo yam yav tag luag phooj ywg tuaj ces moog, phooj ywg tuaj ces moog, zoo li ntawd na. Ces es Nyiaj Txus hab Kwj Thoj tug muab tau ib lub clip, kuv lug phais peb noj tab sis zoo nkaus muaj ntsis ntxhij saum nej txhob paub kuv lub sab lawm. Ces nag koj tsis txhob npaim, koj puas noj los? Puas noj? Nag noj puas laib? Muab kaum kiag ces phob muab lub no ntoo kiag. Koj zaum dab tsi ko? Koj tau dlib noj los? Hais nyiaj mog, hais nyiaj mog puas puab, pab nyob tom nyiaj mog tom hais nyiaj mog ho. Pab. Tsuas thaum nyiaj mog pab phais nyiaj mog tsis tau khoom no khaws khiav. Kuv tsis pub dlib rau peb tus las nis noj. Es no nws ua nam los nws ntxim ntxim ntxub ho nws nyob no los nws ntxim ntxim ntxub es peb tsis xav pub nws noj. Tab sis mas kuv lam has mej cov comment txhob tshev kuv. Comment. Qab yom. Tib niam zoo nkaus kuv noj tsis sua hum kuv plab heev. Puas qab las nis? Puas qab? Koj tas koj xeem nrug nyiaj mog. Koj noj li tsuag kawg ko. Zaum li, zaum ko noj rau sab puas qab? Puas qab? Muab. Qab las nis. Es kuv twb tsis pub koj noj cas koj ho laib noj lawm. Koj ceev ceev. Es koj puas ntxim ntxub na? Los, es koj ua nam cas koj ho ntxim ntxim ntxub lawm? Es koj nyiag koj niam cov nyiaj ua cas koj ho nyiag lawm? Ua nam xwb. Es tsam puab tsis paub es puab tas yog koj nyiag tag tag ne. Peb tus me nyuam no mas ntse na, yog tas nws nrug peb tsev tib neeg sib cam xwb no ces nws cam taug heev lawm, hab nws ntse ntse heev os. Yog ib tug me nyuam es nws ntse ntse hab nws tau ua tsi mas nws cwj zoo heev os. Leej twg ua tsi mas txhob pub rau nws paub hab txhob ua tej yam phem, sab phem rau nws xwb na. Yog ua sab phem rau nws mas nws cwj zoo hab nws nkag xaiv hab nws txawj txawj qha heev na. Puas yog Las Nis? Puas yog? Es txhob ua tej yam rau nws, txhob ua tej yam no saib tsis taug nws lawm. Tus zoo mim aiv zoo no tab sis mas nws muaj lub sab ntse ntse heev li na peb tus me nyuam no na. Tus me nyuam Las Nis no ces yog peb tug os. Wb ib niam tub ib hnub no na, xav tias yuav coj mus tso dej no tab sis yog nws ua poj qoob xwb ces tsis coj mus lawm, ua nej sawv daws tsaug.